Үтүө күннэн эбэтэр киэһэннэн күндү доҕоттор. Эһитин кытары мин Николай Аты. Оннуттан хубу хиппи деген кинотеатртан кэллим. Человек невидимка диэн киинэ көрдүм. Оннуттан обзорбун хаҕылым иннинэ инстаграммар вопрос ыйыппытым. Доҕотторбуттан, подписчиктартан уонна вопростарга билигин хоруйдум. Так. Урукку олох топ киинэлэрин эмиэ кэпсээ диэбиттэр. Дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо диэбиттэр. Васек Кривошапкин. Васек. Урукку киинэни оҥордоххуна Дьоннор көрүөхтэрэ дуо диэн боппуруос интэриэһиргииллэр. Бары көрбүт кинилэр иһин буолуо дуу, хайдаҕа дуу. Арыйа биллибэт оҕустар иһин буолуо да. Топ курдук, били топ-5 фильмов иһин курдук кыныхха буолуо бэтим. Эһи, эһи Николай атыаҕыт да диэбит. Игорек. Дьээбэлэммит да. Настя Г. Человек-невидимка обзорда оҥор диэбит. Аха, Человек-невидимка көрөн кэллим уонна блин обзор оҥоруоҕум. Эндорфин, эндорфин диэн. Ханна саҥа тахсыбыт сахалыы киинэлэри көрүөххэ сөбүй диэн. Сахалыы киинэлэри саха мувига харчы төлөөн көрүөххэ сөп. Мөһөөх биэһэн икки мөһөөх иһин буолаллар быһылаах. Вот так. Телеграмҥа игин ук дииллэр ону хайдах Кинотеатртан баран устуба пуллаан дии, пиратство буолла дии, онон сахалыы киинэлэри угар көҥүллэммэт, онтон нуччалары игин холобура американецтары оттон пираттыахха сөп буолаа дии, туох буолуой. Онтон бэйэбит сахаларбыт дьонноругар баҕас саха киинэтигэр баҕас харчы төлөөн көрүөх наада дии саныыбын саха киинэтин поддержкалаан вот. Лед 2 үчүгэй качестволаах тахха иликта. Лед 2 укпутум быһылаах дьэ. Баар буохтаах. Наһааннык били туох профессиональнай озвучкалаах айым ботах. Улахан суох эн комедията бырах эрэ телегаҕа или историческай чоккой киинэтэ диэбит Алексей Максимов, Леха Драва Угуоҕум аһа. Да. Дрю Псет, да, конечно диэбит. Өйдөөбөтүм. Адам тугу эрэ сыыһа өйдөөбүт буолла. Хаһан суши сиигиний диэбит Нюргустан. Суши хачыланахпа сиэҕим. Вот. Уонна бу игнорастар дьоннор дьээбэлэммиттэрэ бааллар. Бу ити курдук вопростарга эппиэттээтим. Аныска эмиэ интэриэһинэй вопростары суруйар буолаарыҥ. Оннуттан обзорбутун саҕалыахайыҥ. Ээ уонна саҕалыахпыт иннинэ бүтэһигэр ааспытааҥҥы киинэбит тугун баарын оҥорохпут, эппиэтин ким таайбытын көрөхпүт. Уонна өссө эмиэ саҥа киинэ кадрын тааттарыаҕым. Чэ, аҕалыахайын. Дьэ эрэ ол курдук человек-невидимка, да? Була мин булаҕына бу маннык триллер кинилэри төрүт олох көрбөппүн. Хайдах инник куттанарбын иһин сөбүлээбэппин хайдах эрэ. Ол иһин били маннык кинилэргэ эксперт буолтахпын сөп. Инник кутталлаах кинилэртэн чисто Хичкогу инэрэ көрөбүн и то онно били детектив буолаа дии. Вот аттан уруккулартан то Техасская резня бензопилой игин диэби курдуктары көрбүтүм паранормальные явления игин диэби курдук звонок звонок иһин кэнниттэн вообще киһи үрэҕэ хайда ол иһин куттанарбын вообще сөбүлээбэппин ол иһин та Ол да буоларыттан туоха IMDb-га рейтига үрдүк этэ, тыһыла икки. Ол иһин баран көрө ханааны дии санаатым, оннуттан көрөн кэллим уонна кэмсиммэтим. Үчүгэй киинэ. Үчүгэй киинэ. Мин олох хадара мөлтөх киинэ буолуо дии санаабытым планкатын түһэрбэтэ. Дьиннээх триллер сюжетный твистаах, сюжетный крутой повороттардаах уонна актрисата бэйэтэ ким Элизабет Мосс. Хаддер Элизабет Мосс бар, ол иһин көрө барабын инди ханаабытым. Оказывается, вообще хаҥа тахханарар актриса эбит. Эти туохха анньаабыт сериалга анньаабыт рассказ служанки диэн анньаабыт кыз эбит. Мен хаддер туора топ звезда курдук Элизабет Мосс. Инди иники актриса бар да ким эрэ диэн Элизабет Мосс диэби курдук. Хоруйаарыҥ эрэ. Ол иһин мин кини оонньуурун көрө бардым мин диэби курдук барбытым. Оказывается, атын киһи эбит уонна четко оонньуур эбит. Вообще бу киинэ кэнниттэн өссө элбэх киинэ оонньуура буолуо, ини драматическай ыарахан оруоллары. Туох режиссера буоллаҕына, киинэ режиссера буолан Ли Уоннелл, Уоннелл диэн. Кини булаан актер, сценарист, продюсер, уоннааттан режиссер была. Де актер быһыытынан «Матрица перезагрузка» игин онньообут. Сценарист быһыытынан ити «Пила», «Астрал» иһин барытыгар үлэлэспит. Режиссер быһыытынан эмиэ «Астрал» хаһыстар чааһын оҥорбут. Уонна хаамый режиссурата ыппыт киинэтэ «Апгрейд». «Апгрейд» диэн крутой киинэ, барыга буохтааххыт. Оното бу да киинэтэ провальнай буотах, үчүгэй баатыҥ уһуллубут, но, конечно же, министрдаах киинэ бюджетигэр кирдэххэ булаана 7 миллиоҥҥа устубуттар. 7 миллион диэн голливудскай мерканнан башы кып-кыра киһи сотору манна Саха сиригэр 7 миллиоҥҥа. Та уже 7 миллиоҥҥа усталлар да буолуохтаах. Прикиньте да 7 миллиоҥҥа Голливудка маннык киинэ устар уонна туга буоллаҕына сборы по мере да кассовай сбора 98 миллион муспут уже ол ата хас төгүлүй хуоттаан эрэ математик дьоннор хоже оправдал себя уонна ол аҕыйах хаччыга уһуллубута вообще биллибэт туох шыбатык уһуллубут так киинэ буоллаҕына тугуттан кэпсээнтэн оҥоһуллубут ол иһин буоллаҕына романтан оҥоһуллубут ол иһин туга сюжета өйдөнөр түргэн баатык еще баатык барар персонажтар персонаж сайдыыта уонна маннык интэриэһинэй ходтар иһин бааллара үчүгэй баҕайы ол иһин хайдара киһини зрители тутар уонна историята бэйэтэ интэриэһинэй уонна били төһөтүн да иһин туох фантастика ужас иһин буолбатах триллер уонна фантастика но ол фантастиката близка к реальности дьиҥнээхтиинник буолуон сөп диэбит курдук ол иһин бэйэ киһи хайда эрэ итэҕэйэр уонна хайда эрэ маннык буолуон сөп диэбит курдук били көстүбэт киһи баар буоллаа дии. Ол иһин хайда эрэ били туох баҕайы саспенс прием бар. Типа эн билэҕин дьиэһигэр куһаҕан киһи баарын, да көстүбэт киһи баарын, аны та кыыс эмиэ билэр, но били кыайан көрбөт диэбит курдук, аны били ханна баара буолуой диэбит курдук, эмискэччи били предметтэр хапсыыллар диэбит курдук, паранормальное явление курдук. Эмискэччи предмет хамсыан хаап, хайыан хаап диэбит курдук, ол иһин кутталлаах, но режиссер этим не брезгует диэбит курдук, били кутталлаах баа звуктарынан маннык баан-баан куттааты куттаа буолбаттар. Типичный баатык именно манна историята бэйэтэ үлэлиир уонна героиня бэйэтэ хамсаныылара, хас биирдии поступоктара, хамсаныыта, быһыыта барыта өйдөнөр уонна маннык правдоподобнай диэбит курдук били тупой баатык аай куота куоталар били ханнара туота тыһыыр онно тиийэн били куот индиигин баттаны били куоппаккалара дальше им бараллар индиэбит курдук ол оннук хуох куотар була конкретно куотар кыыс эбэтэ киисэ була нормальный киисэ диэбит курдук ол иһин били находчиво син өйдөөх кыыс тупой кыыһа анньаабат ол иһин били давай лучше маннык гыныахайын диэбит курдук били такой ну маннык гына иһэҕин индиан такуйдугун дискэр онно кини эмиэ оннук гынар диэбит курдук эбэтэр о нифига инник гына төбөлөөх кыыс эбит диэбит курдук ол иһин хайдах нетипичнай соҕус сюжеттаах уонна киһи сопереживайдыыр дьиннээхтии типа тут тупигин ин диэбит курдук вообще хоох уонна оо диэбит курдук киинэ киирэн хаалаҕын уонна туга диэн киинэ уһун соҕус саап минустартан киирдэххэ уһун соҕус уһун эрээри киһи утуктаабат хайда эрэ маннык хаҥаттан хаҥа маннык туох поворот таххан иһэр туф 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 аны били оо индия курдук оччоҕуна хайдах эбит оччо маннык эбит что ли индия курдук хайда эрэ ол иһин били маннык зрители буккутар уонна типа хаҕалыныта бүтэһигэ индия курдук маннык непредсказуемай зритель таайбат холобура это мин лично таайбатаҕым но маннык деталлары иһин үчүгэйдик өйдүөххүт. Да режиссер эмиэ үчүгэй баатык ону көрдөрөр. Оны ону барытын өйдөөн иһиэххин наада. Оччоҕуна бүтэһигэр оо индиви курдук буолар. Ол иһин маннык киинэни көрбөтөҕүм ыраатта. Качественнай, добротнай баҕайы запутаннай сюжеттаах, эмиэ да маннык детективнай маннык киһи төбөтө толкуйдуон наада. Бүтэһигэ непредсказуемай, эмиэ да фантастика. Короче, барыта бар. Инник киинэлэри хөбүлүүр буолаххытына, эбиһээт баран сылдьын. Маннык үчүгэй качественный киинэ тахсыбатаҕа ыраатта. Уонна режиссера даҕаны маладьыас баҕайы эбит. Холобура, апгрейд эмиэ үчүгэй качественный аҕыйах хаччыга уһуллубут киинэ. Бу тугун эмиэ Человек невидимка эмиэ үчүгэй качественный киинэ. Онон доҕоттор киинэҕэ сылдьын, эбэһээт бу киинэни көрүн, миһанаабар отой даҕаны. Кэмсине хокут. Так, уоннаттан тохпутугар кириэп була ди. Аспытааҥы оонньуубутугар. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Чара оонньуубутугар киириэххэ, аспытааҥы оонньуубутугар шөй баабит маннык оонньуубутар. Дьоннор Һин суруйбуттара аҕай, но ким эбит таайбыта дуу диэн, таайбыта буолуо дуо диэн вопрос. Доҕоттор, атастар, табаарыстар, дьэ хайыстыгытый? Просмотр аҕыйах, доҕоттор, просмотр. Доҕотторгутугар үллэстэҕит да суох дуу? Баара суоҕа 2 сүрбэ 2,28% просмотрдаахпын, онон поддержкалаан, лайктаан берин, доҕотторгутугар үллэстин, эбиһээт. Мин онтон үөрүөҕүм, подпискаланын, доҕоттор. Так. Дьэ, 32 уоссай комментарий буолбут. Онтон буоллаҕына киинэ кадра «Выживший» диэбиттэр, Того диэбиттэр, Ледниковый период диэбиттэр, Джанго диэбиттэр, Джанго Тарантиновскай, Зов предков диэбиттэр, он или схватка с Лиам Нисом диэбиттэр. Нисон. Лиам Нисон. Бэппин киинэни. Тыыннаах хаалбыт выживший диэбиттэр. Ветреная река диэбиттэр сыыһа. Сразу сыыһа. Ким Чен Ыҥҥа жестко майгынныыгын диэбиттэр. Кини курдук прическата оҥоһун. Подписчиктарын сразу элбиэхтэрэ. Хайп диэбит. Уонна атак, атак кадр омерзительная восьмерка диэбит. Тайда, бу киһи тайда, молодец. Юлий Цезарь диэн. Ыччат Юлий Цезарь диэн подписчикка ытыс тыаһа. Красавчик киинэни таайда. Күнү доҕоттор бу улаҕана кадрга иннэ кареталаах туох аттар баран иһэллэр. Ити мас кэннигэр тохтотон бараммын стоп кадрдаабытым. Ол иһин бу каха таайбатахха полный карета көсүтүл омерзительная восьмерка диэн эбиһээт таайа этигит. Онон Юлий Цезарьга ытыс тыаһын бэлэхтээн кэбиһиэххэйиҥ уоннаттан аныгыс киинэ кадрын көрүҥ. Көрдүгүт? Чэ, кытаатын доҕоттор тиэтэйин ханнык киинэ эбитий? Оннуттан доҕоттор атастар кытаатын табаарыстар подпискаланын, лайктаан уонна репосттаан. Чэ, эһиэтин кытары бииргэ буола Николай Ате, сахалыы обзор, аныгыс көрсүөххэ диэри. Сахабын элбэхтэн бири талабын Тайабын ыраас кэскил күүтэр дуо Саханы ол даҕаны билигин сарбахтыыбын Ол иһин сабабын мин харахтар.